karşısında biz nasıl halen sesimizi çıkartmıyoruz, bir şey demiyoruz. Yani nedir beklediğimiz? Şimdi o şundan Millet sizden bir şey bekliyor diyelim, meclisten bir şey bekliyor. Bakıyorsun mecliste ayrı bir olay. Siz neyi bekliyorsunuz? Biz sizi bekliyoruz. Millet olarak. Siz neyi bekliyorsunuz? Şimdi biz biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu'nun devamı, mirasçısı olan bir ülkeyiz ve imparatorluk hoşgörü üzerine kurulmuş. Bizim özellikle bu kadar yıl, 700 yıla yakın o büyük coğrafyada, 22 milyon kilometre karelik coğrafyadaki uzun süreli medeniyetimiz tamamen hoşgörü üzerine kurulmuş olmamızdan kaynaklanıyor. Şimdi o bizim genlerimize işlemiş durumda ve güçlü olanlar hoşgörülü olur. Gücümüzden kaynaklanan bir yere kadar bir şekilde karşı tarafı anlayabilme, anlama durumlarını da bu son 30 yıldır yaşıyoruz. Yani bu sadece günümüzün de bir sorunu değil. 1984 yılından beri çok sayıda hükümetler de geçti. Çok sayıda burada idare kuruldu. Ama dediğimiz o milletin özelliğinden kaynaklanan hükümetlere de sirayet eden, meclise de sirayet eden bir yaklaşımla anlamaya çalışarak bu işleri çözmeye çalışıyoruz. Gereklilikleri de yapılıyor. Hiç merak etmeyin. Yani devlet de uymuyor en nihayetinde. Misliyle cevap veriliyor. Artık bir şehidimiz olursa onun karşılığında biliyor ki PKK çok sayıda bu konuda kendinden zayiat olacak. Artık o sürece girildi şu anda. Başkanım, sen bekliyorum. AK Parti olarak, yani hükümet olarak şunu diyor musunuz? Evet, bu ülkede 84'ten beri aktif terör var. Son 2 yıldır volantiye çekilmişti. Silahlar gömülsün, bırakılsın mı? Aslında kimsenin bir şey gömdüğü yok. Terör dağdan indi, artık terör şehirde. Yani devlet olarak biz bunu böyle kabul ediyor muyuz? Yani bir yerde. Şimdi devlet şehre inmesine göz yummuyor da tabii bu süreçte bizler samimiydik AK Parti olarak. Yani bahsettiğimiz milli birlik, beraberlik, demokratik açılım, çözüm süreçleri. 3-4 tane ad aldı bu süreç. 2011'den sonra başlayan süreçte, özellikle son 2 yıldır da aktif hale geldi. Ve bu süreçte bizler gerçekten işin barışçıl yöntemlerle silah bırakılarak yok edilebilmesi için tam 165 tane adım attık. İşte Kürtçe televizyon, onun haricinde Kürtçe enstitüler, üniversitelerde Kürtçe dersler ve Kürt kardeşlerimizin sosyal hayatlarını kolaylaştırıcı her şeyi yaptık. Artık bundan sonra onların birer adım atmasını bekledik. Ama o adım gelmeyince iş bu son 2-3 haftadaki duruma tekrar döndü. Saray Kapak yolunda biz Marmara Haber Gazetesi olarak gündemi sürekli getiriyoruz. Ve sonucunu merak ediyoruz. Yani ne olacak? Var mı bir girişimiz burayla ilgili? Başkan isterse veya söyleyin. Ben söyleyeyim. Şimdi tabii bugüne kadar hukuki nedenlerle aksama oldu. Sadece onu özellikle belirtmek istiyorum altını çizerek. 2 defa bugüne kadar ihalesi yapıldı. Ne yazık ki müteahhitlerden kaynaklanan sorunlardan dolayı idareyle de ilgili bir sorun değildi. İstediğimiz hızla gitmedi ve ihaleler iptal oldu. İhale iptal olmadı da daha doğrusu inşaatlar yarım kaldı. Şimdi 25 Temmuz'da 3. ihalesi yapıldı. Yer teslimi 15 gün içinde yapılacak. Yıl sonuna kadar da bitirilecek inşallah. Bu bilgi de Karayolları Bölge Müdürümüz İsmail Kartal'a ait bilgidir. Bundan herhalde haberiniz vardı. Arkadaşlar sorduğu aynı yolla ilgili. Evet. Marmara, sizin diğer şeyiniz gazetesinin haberi değil mi? Marmara Haber yaptı. Evet. Şimdi Takip arkadaş ediyoruz zaten. sorunca ben de hazırlanmakta olduğumuz bir haberle hem Bekir'imden teyit alayım hem de destekli illaki bilgileri vardır. Yaklaşık yola 7. ayın hangi tarihi söyleyeyim? 7. ayın 19'unda 40 trilyon ödeme yapılmış. Evet. Yani bu kadar para. Şimdi 16 kilometrelik yol 20 kilometre toplam. 20 çevre yollarıyla beraber 20 kilometre. 20. Ve bu para devletin kasasından bizim cebimizden çıkmış. Ortada henüz yol da yok. Şimdi bir yeni yol daha yapılıyor. Yani bu ülkede yol yapanla yolsuzluk yapana ne zaman hesap sorulur? Şimdi bakın burada tabii ben Bunlar devletin dosyasını incelemedim de 40 milyon ödemek demek yolun bitirilmesi anlamında gelmez. Bu yolun anahtar teslim yapım maliyetidir önemli olan, yaklaşık maliyeti. Ne kadar olduğu benim şu anda aklımda değil. Şimdi devlette biz de tabii uzun yıllar genel sekreterlik yaptık. Bu tarz harcamalardan da sorumluyduk. Bizim köy yolları özellikle. Devlette yapılmamış işin bir kuruşu bile ödenmez, onu bilin.
Bugüne kadar yapılmış olan nedir? Hak edişleri. Hak edişlerdir bunlar. Bu hak edişler karşılığında ödenen paralardır. Bunun karşılığında üretilen bir iş var orada işte. Yine duble yol yapılması için bir temel altyapı hazırlanıyor. Onun haricinde üstüne bir reklaj malzemesi çekiliyor. Ve diğer benzer çalışmalar. Sadece sanatsal yapılar için 9 trilyon para harcanır. Evet. Yani öyle sanatsal yapı deyince de insanlar farklı şey anlıyor. O yolun kenarındaki suların akması için olan şeyler. Yani bu kadar paranın Şimdi sanatsal yapı sadece tabii ki o arklar, kanallar değil. Viyadük varsa, köprü varsa, menfez varsa hepsinin adı sanatsal yapı. yapıya göre. Bunların orada şimdi dediğim gibi projeyi tam bilmediğim için şu anda tek tek cevap veremem ama geneli böyledir. Ama şu an meclise takip ediyorsunuz bu saatten sonra. Evet. Çünkü bu yolda bundan sonra olabilecek her kazada herkesin vebali var. Çünkü çok insan öldü orada. Evet. Ve çok gecikti. Yani bundan önceki müteahhitin de hatası var. Ondan sonraki de. Ama inşallah hükümeti kurarsanız bölgemiz adına şimdi Yine olabilir. Nasıl olabilir? Şimdi biz müteahhitlerin vicdanını ve ahlakını ve tabii ki bundan sonraki ticari hayatlarındaki gelişmeleri %100 bilemeyiz insan olarak. Şimdi kanun gereği bir ihale yapıyorsunuz. Size teklifler veriliyor. En avantajlı teklifi verene vermek zorundasınız kanunen. Tabii ilk ihalede biliyorsunuz ki ihaleye girmemesi gereken bir milletvekilimizin şirketi giriyor. Kemalettin Nalcı. O zaman Köyler Hizmet Götürme Birliği'ydi. Saray Köyler Hizmet Götürme Birliği ihaleyi yapıyor. Ve bir şikayet üzerine bu vekilimizin şirketinin devlet işi almış olduğu görülüp iptal ediliyor. Ve bu Çalışmaya başlamış mıydı? vekil? çalışmaya da başlamıştı. Yatırım yaptı. Az bir şey yaptı. Çok yapmadı ama teminatı vardı bayağı içeride. O mesela yandı bildiğim kadarıyla. Mahkemelik oldu. O mahkemelik süreçte iş çok uzadı. Normal şartlarda şimdiye kadar 4-5 yıl önce bitirilmesi gerekirken işte bir vekilimizin girmemesi gereken bir ihaleye girmesi sonucunda şirketinin bu hale geldi. Şimdi buna da sormak lazım. Yani esası bu. 2. Bu ihaleden sonra ikinci ihale yapıldı. Şimdi doğru bir ihale yapıldı. Yani bu ihaleye girmesi gereken bir kişi aldı. Ama bunun da ekonomik nedenlerden dolayı işi ilerletemediği görüldü. Şimdi iş böyle olunca burada sizin idarenizin herhangi bir sorumluluğu ve sıkıntısı olmuyor. Ve o adamın da tabii ki teminatı da yanıyor ama yapmış olduğu işlerin parası veriliyor sadece. Hak edişleri veriliyor.